D'Marina an de Florian hu fir den zweeten Deel vun hirer Serie Young Artists de Fotograf Bruno Oliveira getraff. Si hunn heen bei engem Fotoshooting an den alen Arbeedshalen zu Diddeleng begleet. Wéi ech 16 Joer al war, hunn ech e puer Shootinge gemaach, eben esou als soi-disant Model. An do hunn ech gemierkt, dass Foto en coole Beruff esou wier, also esou Hobby. Hunn ech mech da méi fir als Fotograf interesséiert, hunn ech e bëssen experimentéiert. Meng Elteren hu mir e Fotoapparat kaf a Photoshop e bëssen geüübt. An jo, dann hunn ech gemierkt, dass mir dat gefall huet an sinn ech do och doranner bliwwen. Also meng Haaptaufgaben als Fotograf ass scho mol éischtens e Konzept ze fannen, wat maachen ech, wat ass d'Geschicht dohannert. Ech man net einfach esou e Shooting well et elo einfach schéin ass oder esou. Ech probéieren ëmmer esou e Konzept ze fannen an probéieren och alles eben selwer ze maachen. Fir meng Shootingen probéieren ech am Viraus wierklech awer alles ze plangen, Kleeder, Deko, wou gi mer hin, Model. An wa mer op der Plaz sinn, natierlech kréien ech ëmmer sou spontan Iddien an dann entwéckelt sech ëmmer alles au fur et à mesure. Hei zu Lëtzebuerg gesäit een relativ nach vill Jonker déi Foto probéieren, déi och cool Fotoe maachen muss ech zwar soen. An ech fannt gutt wann déi jonk Leit och sou eppes maachen, well et ass awer e coolen Hobby. Also et ass e bësse schwéier ze soen elo, ob ech esou eng Zukunft doranner gesinn, well et ass awer e Risikosberuff. Mee ech géif soen, jo, kann awer schonn eng Zukunft dra sinn, well et evoluéiert hei zu Lëtzebuerg, Gott sei Dank. An jo, mol kucke wat da kënnt. Jonken Fotografen mat op de Wee ginn ass op jidde Fall ganz vill Motivatioun an ni opginn. Kann een och am Reen an der Keelt Shooting man, kann een muss een sech vu villem inspiréiere loossen, vill reesen och, vill kucken, gitt op Ausstellungen, Vernissagen, mat alles. Wat d'Zukunft vun de Kënschtler hei zu Lëtzebuerg ubelaangt, fir déi jonk Kënschtler respektiv, also ech gesi schonn, datt eng Evolutioun do ass an ech hoffen, dat gëtt ëmmer besser an datt méi Méiglechkeeten och komme fir déi jonk Kënschtler, datt se och dat vläicht kéinten als Beruff maachen. An also ech géif mech och gären an 10 Joer als Fotograf gesinn. Also als Haaptberuff. Natierlech wann net, wann net méiglech ass, wéilt ech awer gär nach am audiovisuelle Beräich bleiwen. 3, 2, 1, lass! 3, 2, 1, lass! Also d'Leit kënnen sech och bei mir mellen, wann se Shooting wëllen, dann maan ech et och meeschtens. Et hänkt ëmmer of wéi eng Idee se bréngen. Soss maan ech et eben, ech organiséiere Shootingen, dann sichen ech mir meng Modelen eraus, esou e Mini-Casting maan ech dann eben an jo da gëtt de Shooting eben gemaach. Dono ginn d'Fotoe retuschéiert an da kommen se eben online op meng Facebook Page an ech sinn och am gaangen am Moment drun ze schaffen vläit e Site opzemaachen wou ech dann kann offiziell meng Fotoen drop maache kann.